Цъирыхъӕу нымад цӕуы Ленингоры районы рӕсугъддӕр хъӕутӕй сӕ иуыл. Ацы хӕххон хъӕуы алӕмӕт ӕрдзы хъӕбысы адӕймаг цӕрынӕй не фсӕды. Кӕрӕдзи мбаргӕ дзы цардысты адӕм, сӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой. Сӕ бӕрӕгбонтӕ дӕр иумӕ уыдысты, зындзинӕдты ныхмӕ дӕр иумӕ лӕууыдысты. Дыууындыккӕгӕм июны хъӕуы цӕрджытӕ сӕхи цӕттӕ кодтой дзуарбонмӕ. Чи бӕгӕны фыхта, чи кусарт цӕттӕ кодта, чи заргӕ кодта, афтӕмӕй сӕ рӕстӕг рвыстой хъӕлдзӕгӕй. Уӕдмӕ сӕм фӕдисы фӕцыдысты, хӕст райдыдта, зӕгъгӕ. Нӕлгоймӕгтӕ рымбырд сты ӕмӕ заргӕ араст сты ӕфсӕддон комиссариатмӕ. Авднӕссӕдз нӕлгоймаджы ацыди, авднӕссӕдз нӕлгоймаджы. Мӕ ма уыдонӕй авд ӕрцыди, ӕндӕр иу дӕр нал раздӕхт. Дыууӕ дзы мын адон, адон, адон ӕрхастой, дыууӕ. Иу та дзы туберкулез ӕрхаста. Стӕй фӕззӕджы акодтой мӕ тиуы. Фӕззӕджы акодтой Гогойтӕй иу къола хуынди, уый. Алкӕмӕй гыццылдӕр афтӕ восемнадцать аздзыдтытӕ раздӕр ацыдысты уалдзӕджы. Стӕй дзы уалдзӕджы хон уже хӕстмӕ цӕуд, ма афтӕ ӕнхъӕл нӕ уыдысты, хӕст уыдзӕни. Мӕ уалдзӕг ацыдысты. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеран Хетъиты Алексий хӕстмӕ куы цыд, уӕд ныууагъта йе взонг бинойнаджы афӕдзаздзыд чызгимӕ. Баззад Назо иунӕгӕй йӕ хъӕбулы хъомылгӕнгӕйӕ. Хӕдзары уӕз иууылдӕр ӕрхауд йӕхимӕ. Нӕй, мӕгуыр цӕрдтытӕ бирӕ бавзӕрстам. Тынг мӕгуыр цӕрдтытӕ бавзӕрстам. Сылгоймӕгтӕ тыхджын, кӕрдзынцух бирӕ фестӕм, ницыуал цыдис. Колхозы куыстам, мӕстӕй колхозӕй ӕрвыстой. Мӕстӕй уырдыгӕй кусӕрттӕгтӕ дӕр ӕрвыстой, продукттӕ дӕр ӕрвыстой. Хӕдзӕрттӕ ма цыди, цы нӕ уыди, сылгоймӕгты куыстӕй цы. Цъындатӕ нын бийын кодтой. Сести арвыст. Рӕстӕг цыд, Алексийӕ ницы бӕрӕг хъуыст, ӕмӕ уӕд иу афоны рырвыста гыццыл гӕххӕтты гӕппӕл, зӕгъгӕ, удгастӕн, ницы мын у, дӕ зӕрдӕ ма хсайӕд. Декабрь кӕроны фӕцӕф и, мӕ дзы январь писмо нӕ райстон. Стӕй январь кӕроны кӕйдӕр гыццыл къухфыст рырвыста. Мӕ, дам, мӕхицӕн дӕр мӕ бон нӕу, чи фыста, уый дӕр. Стӕй дзы нӕ райстон та иу дзӕвгар. Стӕй дзы иу гыццыл запискӕтӕ райстон. Ну, ницы, дам, мын у. Уӕд мын мӕ къах ахауын кодтаиккой. Мӕ, дам, мын ӕй иу зӕронд дохтыр нӕ бауагъта ахауын. Стӕй ма ӕрцыди, цыппар мӕй больницӕйы баззад, фӕндзӕмӕй. Ме стӕй уалдзӕгырдӕм арвыстой йедмӕ Ереванмӕ. Мӕздӕги фӕцӕфи. Хам фӕцӕф фидӕрттӕ хам рывӕрдтой. Хам рывӕрдтой фыццаг ардыгӕй дам сӕ ракъахдзӕф нал нӕ. Хам стыр едӕрцӕ, стыр едӕрцӕ. Ацы ран стӕр Мӕздӕджы. Нал сӕ рауагътой. Уыдонӕн дам сӕ приказ афтӕ у, калак нӕ хӕцгӕ систаиккой. Гъе махмӕ ху телефонтӕ нӕ уыди, нӕ Мӕ сӕ афтӕ кӕд хъусгӕ кодтам, ныхӕстӕ хъустӕйттӕ ӕз телефонӕн нӕ кӕцӕй сӕ зыдтам. Фӕлӕ йӕхӕдӕг дзырдта, зынавӕрты бавзӕрстон, тыхджын зынавӕрты, ӕххормӕгтӕ дӕр баззади ам, бирӕ ӕххормӕгтӕ. Иу афӕдзы фӕцис, мӕсти хуызӕн цӕфтӕ ӕрцыди мӕ нал сбӕззыд. Ӕмӕ ноджы фыццаг мобилизаци дӕр мӕ фӕкодтой, фӕлӕ мӕ уӕддӕр фӕрынчын и. Уӕддӕр фӕрынчын и. Цыдӕр, цӕмӕйдӕр сӕ хӕринаг фӕхъӕстӕ и. Мӕ дзы бирӕ фӕрынчын, мӕлгӕ дӕр сӕ кодта, мӕй уым бахаудта. Ме уый тыххӕй рарвыстой фыццаг мобилизаци, фыццаг идӕ 41. Стӕй баззадис, фӕззӕджы, зымӕджы баззад, мӕ та стӕй сентябры акодтой. Второй. Ты третий. 43-й майы раздӕхти. Уыцы мӕгуыр рӕстӕджы ахуыр кӕныны фадат дӕр нӕ уыд. Назо каст фӕцис, Цъирыхъӕуы цы цыппаразон скъола ис, уый. Фӕлӕ диссаг уый у, ӕмӕ хӕрзӕрӕджыйы онг дӕр Назо кӕй фыста раздӕры ирон дамгъӕтӕй. Цыппӕрӕм къласмӕ дӕр мӕ фыстон, гуырдзиаг буквӕтӕ дӕр зыдтон, уырыссаг буквӕтӕ дӕр хо. Уыдоны, уыдоны загены цӕстӕй уынӕны, уӕддӕр ма дӕр фыццагон буквӕтӕ ӕндӕр ныффысси. Ма дӕр, ма дӕр мӕ цӕст цы куыд-иу фыстон, ай, ай афтӕ, цы, у, ай, уыта афтӕ уыди. Сыгъдӕг, уӕд йӕ сыгъдӕг иронӕй хуыдтой. Уымӕй ма дӕр ныффысси. Хӕстӕй Алекси рыздӕхт уӕззау цӕфтимӕ, бирӕ рӕстӕджы кусынӕн дӕр нал сбӕззыд, цӕрӕнбонтӕн баззад инвалидӕй. Цӕфтӕ мӕнӕ игӕрӕн чи уыди, уый йӕ тыхсын кодта, игӕрӕн. Абон нӕмыг дзургӕ систой. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, цард цӕуы, мӕ фарн йемӕ хӕссы. Рӕстӕг куыд цыди, афтӕмӕй хӕстон уӕззаудзинӕдтӕ дӕр сындӕггай иуварс кодтой, хъӕрмуд бинонтимӕ цӕргӕйӕ. Фӕлӕ Алекси никуы рох кодта, цы хъизӕмӕрттӕ баййӕфта йе мбӕлттимӕ иумӕ, уыдон. Иу авдазы ӕндӕр уатӕй нӕ рахызт. Иу авдаз дӕр ӕмӕ ну 10 азы дӕр уатӕй нӕ рахызт. Назо йӕхӕдӕг дӕр уыд хӕстӕн фӕсчъылдым архайӕг, хорзӕхджын ӕрцыд фӕллойы медӕлттӕй, ӕмӕ ацы сывӕллон кӕй схъомыл кодта, уый цытӕн та йын лӕвӕрд ӕрцыд медаль материнства. Алекси йӕ фӕстӕ ныууагъта канд аст хъӕбулы нӕ, фӕлӕ ма бирӕ хъӕбулы хъӕбулты дӕр. Уыдонӕй алчидӕр хъуыды кӕны сӕ дадайы сгуыхтдзинад, алчидӕр сӕ зоны, цы аргъӕй ӕлхӕд ӕрцыд сӕрибар цард.